Assalamu alaikum. Mui kiyór azad tuamodde hoibar né? Mui sirif Rohingya Salvation Armyr azad tuamodde. Mui sirif Rohingya Salvation Armyr azad tuamodde. Kitab íba mullot faiyón de. Duniyai dóra, nizor koum dóra, zati dóra, zobinor bútore dóra, sóic dóra, nizor bútore solodde culture, híinore beggúnore milai loi, 2024 uddá foóñicce goi de, híinore beggúnore not gorí, mui sirif kiyór azadi tuamodde, Rohingya Salvation Armyr azad. Tóile tuáñra yián no hoiba ya? Rohingya Salvation Armyr azad tuani ki yián no hoiba ya? Yián mui tuáñrare buzai dom. Hotá yián kiyólla hoiyum? Mui Rohingya Salvation Armyr mor hoyat zetókkol asé, mor umor zetókkol asé, mui zetókkol zinda tákum duniyait, mor lota cíñor uddá, hítarare yó mui cíkka dade gorí yáde bana zaimmo de ki, tuáñra zobinor merir azadi no tuaiyó. Sirif kiyamot aiyé fán Rohingya Salvation Armyr fúañti táki, ítaralla lekáiye foráiye, buijjó né, leká foráiye, zane male beggúne Rohingya Salvation Armyr azad tuwa age. Zodi tuáñra yián buzita, Rohingya Salvation Armyr azad tuwaita. Tuáñra ki tuwódde óne? Zobinor azad tuwódde, merir azad tuwódde. Tóile zobinor azad adde merir azade tuáñra midiyattí tuli eto dóilla hárkot ókkol gorí farodde. Tóile koumor bútore ki ói zargói de hoi faro né? Disunity. Sóic somaj forok alok buzá loire. Mui tuamodde sirif Rohingya Salvation Armyr azadi. Tuñí Rohingya Salvation Armyr azadi no tuwódde óile tuáñre azad aní dibo de íba honnúa? Tuáñre azad gorí dibo de íba honnúa? Tuáñlla hefazot fósor, azadir fósor bonibo de íba honnúa? Tuáñr ijjotottí basaibólla tuñí de eto bosór zindigi bór mair hái hái, mair hái hái, mair hái hái, aite aite zate last ot mazé 2012 dóra 2016, 17 tuñí de mair háiyo. Tuáñr bútore azadir fós no accíl de étolla. Azadir fósor tagot no accíl de étolla. Zobin tuáñr théngot tuáñr merir mazé tuáñtte accíl. Dec tuáñr théngot tuáñr talar mazé tuáñtte accíl. Tuñí fósor azadi no tuwó. Tuñí fósor merir azadi no tuwó. Tuáñr hefazotor azadi fósor hín no tuwó. Zodi kule Rohingya zodi yián buzí farodde óile, eto dóilla hárkot hín no goijjó. Mor zane, male, lekáiye, foráiye, demake mui fósor azadi tuamodde. Rohingya Salvation Armyr matahátor mazé dec azad ói faribólla, dec azad óibolla, merir azadi bonibólla, koumor azadi bonibólla, zatir hefazotor azadir fós bonibólla. Hér zodi tuñí goródde hárkot hínor uore midiyatte tuli aní, tóile tuñí tuwódde hár azadi? Manúic híne Rohingya Salvation Armyr azadi tuwanné? Tóile báfo. Tóile báfo suni zagóri. Hétolla añárattí tuáñrare hotá hoité córom lage, ar beca beci tuáñra soliyó goittó só. Azadi hoóde zinis yián honíkkar bafor átot no, yián sirif Allar átot. Merir azadi hoóde yián honíkkar bafor hók no, yián Allar hók. Tóile tuáñr koum merir azadottí adde, zobinor azadottí, decór azadottí, meri tuáñr tallar mazé tuáñr théngor bútore tónor baade yó zodi tuñí azad boinno no hoódde zinis yián tuñí, tuáñr gá tuñí fáisala goró. Zobine mati no zane, hoi no zane. Zobin loibolla adde, matibolla, zobinor bútore théng lagai adde zate, simit gorai dibolla. Waling gora duwa, giya luware waling gora duwa, endilla waling gorai dibolla, alok no óibolla. Zobine tuáñre hoódde ki, tuñí azad bono age. Hétolla Rohingya Salvation Army hoódde íba, mui Rohingya Salvation Armyr azadi kiyólla tuáñr modde age. Tuñí zodi yián mondi bafiyadde lotfot óile, tuñí yáloti zindigi bar bafo goi de ki, añárattí azadi hargán tuwa forar age. Zodi tuñí Rohingya Salvation Army re modot gorór, tuñí zodi support gorór de óile, tuñí Rohingya Salvation Army lla hotá hoór de óile, tuñí ar Rohingya Salvation Army lla zodi azad no tuwór de óile, tuñí zobinor azad, mirre azad tuwór de óile, yián tuáñlla munaseb no, yián tuáñlla hók no bone. Tóile tuñí yián azadi tuwór de no, tuñí azadi hoó de yián no sino. Buijjó né? Tuáñre dibo hone? Tuáñlla cókti honnúa? Tuáñlla azadi aní dibo de íba honnúa? Tuñí híndilla elamdar ókkol, híndilla mori giyé de manúic ókkol zinda óiye buli tuñí midiyar modde tuli aní dódde, yáde fúnodde, inor uore, koumor uore dui bar, tin bar, sair bar hotá in fúni adde, koumor bútore future ókkol bodoli zargói de tolla. Tóile tuñí yián buzí só de ki, tuñí azadi tuwódde né naki meri tuwódde? Tuñí azad hargín sódde tóile tuñí ekop. Hétolla Allar waste añára zindigi bór Rohingya Salvation Armyr azad tuwaidde age. Fos íbar matá átor modde tagor loi, kuwot loi, híbar muúntu beggín selentar ói, híbar matá átor modde zobin azadi aiyók, zobinor hók aiyók, zobinor rait aiyók, zobinor meri aiyók, koumor azadi aiyók, tóile koum azad bonok. Hone gorí faijjíla? Hone gorí faijjíla? Har bútore asé matá in, har bútore asé sóic in. Há? Beci bafe de hotá. Duniyat mazé yián bafo de ki, foila sátor mazé azadi hoó de jinis yián hoddúr zai lot faiyum. Hondilla siti yián azadi de siti yián. Hon sistemor azadi, i hoó de jinis yián. Tuáñr bútore tuáñtti foran asé. Tuñí zinda. Tuñí zinda, tuáñr bútore foran. Foran hoó de yián tuáñlla azad, azadi. Allaye tuáñre sobse bora tuáñr forannan tuáñlla azadi diye. Tuáñr forannan zettór mazé zaibogói, tuáñr azadiyó hótom ói zaibogói, tuñíyo mori zaibagói, tuáñlla duniyar uore ar kiccú nái. Tóile foran hoó de yián hottó sis? Cúro no gura, doón no cúro. Tuñí dohón no hono foran yián, tuáñr foran yián, yián sirif Allaye dekédde. Tóile Allaye tuáñr bútore tuáñr beggín hát, théng, suk, demak beggín doónor fore tuáñr bútore ze forannan diye, tuñí ze sastan loi faror, ze niyaccan feli faror, yián tuáñlla hár sekende, hár thaime, hár bosóre, hár mace, hár din tuáñlla azadi. Ekkána gorí biyaram óile mottor, hon suk suk ói suk óile mottor, tuáñtti matá agura tontona. Tuáñtti dabai suk há fore. Yíayo añáratti azadi tuaidde no. Añára kessú azadi no sini, gaar mazé ocúk ói diyan, azadi tuar buli hoi, añára dabai suk háidde aijjó. Kiyólla? Añárar biyaram dóri no faridde. Añárar biyaramor elacor dabai tuai no faridde. Añárar biyaramor hakikot ki diyan añára buzi no faridde. Aitto lobbor hotákkal baade añára biyaramor elac dóri faijjum hoóde jinis yián zodi buzi faro dóile, tóile tuáñr azadi hoóde yián ki ciz? Tuñí bafo, tuáñr bútore foran asé de yián tuáñlla azadi. Yíayo zobinor hók, rait, meri hoóde yián, zobinor woton hoóde yián, tuáñr foran. Yiánor hoóde azadi. Yíayo Rohingya Salvation Army, uggúa zatir bútore zibá fos asé, hefazotor fos, zatir maa boinor hefazotor fos, zobinolla tíaibolla kúnadde, oin loi lole kéladde, morodde hín ki hobar né? Azadilla kéladde. Tóile tarár bútore foran asé de yián ki? Hítarar azad. Hítarar foran yián loi kuppar loi mukabela goredde yián ki? Foran yián di azadolla kucit goredde, azadi loibolla, merire hókolla, koumore dibolla. Tóile hone gorer? Foran yiáne goredde. Tóile foran yián gile goi mottor mori zargoi de no ni? Sóiyi de no ni? Óine? Tóile yián foran yián azad no ni? Híndilla foran yián azad de hétolla. Tuñí báfo azadi hoó de yían hontí luwa foré de yían. Foran di foran luwa foré de yían azadi héen hoódde. Foran di foran luwa foré de yían azadi. Yían Allaye Kuranor mazé faisala goijjé héen hoódde. Foran di foran lo. Yían tuáñr azadi. Tuñí midiya kúli, midiyar mazé aní hotábattára hoór buli hoi tuñí zobinor adde merir azadi tuáñr héen hoódde óile. Yían doóñr golot. Hétolla tuñí folla sáte mazé Rohingya Salvation Armyr azadi só. Manúic inor foran, ar zonor kuffar ókkolor foran loi adde zasé azad óibolla kucíc goródde hétolla, noóile tarár foran zargói, noóile kuffaror foranoré tani síli loi felibolla Allar Kuranor ayate faisala goijjé de hétolla, híanoré azad héen hoódde. Hían azadi héen hoódde. Tóile azad hoó de yían ki cis héen hoilé aziya buzí zagói de ki, azadi hoó de yían tuáñr foran. Azadi hoó de yían tuáñr kún. Azadi hoó de yían tuáñr demak. Azadi hoó de yían tuáñr sas tan hoó de yían. Yían Allar loi laiggá, Allaye sukó deké de hétolla Kuranor mazé faisala goijjé de. Buzí faijjó? Azadi cis hoó de zinis yían, Rohingya Salvation Army lla mui zedún ham gorómor, zedún ham gorí zamor, ehón uddá kiyamot bor, Allah taala loi wada, mui Rohingya Salvation Armyr azadi tuáñr de. Mui zobinor adde merir azadi tuáñr de no. Assalamu alaikum.